Do zbrodni na Wołyniu doszło w latach 1940. Zbrojnym Ukrainy nie potrafi osiągnąć żadnego rezultatu. Paweł Buszko, Polskie Radio. W wyniku rosyjskiego ucieka w Toruniu to kolejne miasto z nocną prohibicją. Od wczoraj alkoholu w Toruniu nie można kupić między 22 a 6 rano. Co na to mieszkańcy? Jakby jeżeli chodzi o sklepy, ja jestem za. Niestety ludzie, którzy są młodzi i kupują ten alkohol, zostawiają, że tak powiem, nieporządek. Trójka. Program Trzeci Polskiego Radia. Ciekawe, że Ania, mówiąc słowo pochmurno, spojrzała na mnie. Na mnie spojrzaj czy na okno? No, mam nadzieję. Na okno. Bo się policzymy. Zaczynamy 3. godzinę. Działa. Brakuje ci pochmurne polskie dni, gdy ciągle mrzy lub pada.